Nos a traha basta diligentemente den e prome gabinete riba e tema aki. Minister Dangui Oduber ta tin esaki den su cartera. Nos tin tambe un Bureau Medicinale Cannabis. Nos a a coy algun fase. Nos a bisa, ok, laga nos cuminsa cu legalisa e uso di cannabis medicinal, pa propositonan medicinal. Esei a pasa caba, e ley a worde adapta y e permisonan a worde duna na algun importador pa importa e cannabis medicinal aki. Ya na Aruba esei ta posibel. Bo por cumpra un crema, un azeta cu por worde usa cu no tin e grado di THC hopi halto. Nos siguiente fase lo tabata ta pa nos bay planta akinan mes, anto e ora pa bay exporta. Anto ainda un fase despues lo tabata ta pa en bes di exporta procesa un parti kinan mes, ya bo di no di importa mas. Pero esei nan a pega pasobra cu banconan a bisa nos y hopi cla nan a bisa nos tambe den formacion di gobierno na aña 2021 cu nan no ta bay duna servicio bancario na e business aki. Nan a splica nos cu dor cu nos banconan tur ta traha cu corresponding banks na Merca y dor cu Merca no a legalisa e uso di cannabis of e comercio di cannabis na nivel federal, solamente algun estado a legalise, tanten cu riba nivel federal e no wordo legalisa, e banconan aki nan no ta bay por bank e business pasobra nan corresponding bank na Merca no ta permiti esey y nan por perde nan corresponding bank status. Si nan perde status di corresponding bank, esey ta stroba tur comercio na Aruba, ta stroba nos tur di haci pagonan den exterior y esey no ta un riesgo cu nos kier pa nan tuma. E problema ainda ta asina, nan ta kere cu dus na Merca por ta cu cambio di e gobernacion lo por tin un cambio den maneho aki, ke men e ta algo cu nos a pone riba un prioridad menos halto pasobra e no ta den nos man. Simplemente e no ta den nos man awor akinan. Loke si nos ta purba haci ta concentra riba agricultura en general, pero no tanto agricultura di cannabis, lamentablemente.